Кӕд исчи мадӕлон ӕвзагыл махау иузӕрдион у, уӕд та йӕ ногӕй хонӕм экрантӕм. Ӕрцыд та нӕ радон телехъазт «Зӕгъӕй афон», ӕмӕ нын уый нӕхи зӕрдӕтӕ дӕр барухс кодта. Уый изӕр хорз ӕмӕ уыл ӕнӕмаст рӕстӕджытӕ кӕнӕд. Нӕ абоны фембӕлды архайджытӕм рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, фӕлӕ сӕ куы сӕ куыстытӕй не вдӕлд, нӕхицӕй дӕр ӕй зонӕм, куы та ӕндӕр хабӕрттӕй. Абон сын кӕдӕй-уӕдӕй бантыст. Фӕлӕ уал уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, сымахӕн дӕр ахӕм фадат кӕй ис. Мӕнӕ та уын нӕ телефоны номыр ӕвдисӕм ӕмӕ йӕм дзурут, дарддӕр нын хъуыддӕгтӕ нӕхи бар уадзут. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ уӕ ӕрбахондзыстӕм. Нӕ абоны уазджыты хуызӕн мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд чи у, уыцы адӕмыл зӕрдиагӕй сӕмбӕлдзыстӕм. Хъуамӕ сӕ арӕхстдзинӕдтӕй ирон ӕвзаг чи ахуыр кӕны, уыдонӕн баххуыс кӕной. Уый у нӕ сӕйрагдӕр нысантӕй иу. Цӕй хорз, ӕрцыд нӕ уазджытӕм акӕсыны рӕстӕг. Нал фӕстиат кӕнын уыдоны, сымах ӕмӕ мӕхи дӕр. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕмӕй нӕм абон ӕрбацыдысты, мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд чи у, ахӕм адӕймӕгтӕ ӕмӕ чи сты, уый та уын зӕгъдзынӕн. Нӕ фыццаг уазӕг Кокойты Эльбрус, Рахизфарсы районы культурӕйы хайады методист. Эльбрусы гас нӕм цу. Уӕ бон хорз ӕппӕтӕн дӕр. Стыр бузныг, кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Рагӕй дӕ хонынмӕ хъавдыстӕм, кӕдӕй-уӕдӕй нын бантыст. Бузныг, нӕ дыккаг уазӕг, йӕ ныхмӕ чи рлӕудзӕн, уый, Гуыссауты Маринӕ, уый та у газет «Фидиуӕджы» къамисӕг уацхӕссӕг. Раст дӕн, Маринӕ? Тынг раст, уӕ бон хорз. Бузныг, гас нӕм цуды дӕр. Тӕрхон ын чи кӕндзӕн, уый дӕр уын бацамондзынӕн. Абон уыцы хӕстӕ бабар кодтам Моргуаты Ларисӕн, филологон наукӕты кандидатӕн. Уӕртӕ цуры гӕххӕттыты цалдӕр сыфы лӕууы, ӕмӕ йӕм хъуамӕ райсат сымах бӕрӕггӕнӕнтӕ. Нӕ хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн дыууӕ баллы скъолайы рӕстӕджытӕ уӕ айрохӕнт, уымӕн ӕмӕ дыууӕ баллы махмӕ тынг кадджын бӕрӕггӕнӕн у. Ларисӕ, дӕуӕн дӕр дӕ изӕр хорз, гайтма нӕ абӕрӕг кодтай, тынг дӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Уӕ изӕр хорз уе ппӕтӕн дӕр. Бузныг. Емӕн архайджытӕ, бацархайут, цӕмӕй уӕртӕ уыцы гӕххӕттыты сыфтыл сымах исат дыгай, зӕгъгӕ, бӕрӕггӕнӕнтӕ. Мӕнӕ уӕхи цур цы сыфтӕй, уыдон дӕр уӕ рох ма уӕнт, уыдонимӕ уыцы кӕнын хъӕудзӕн, уый та уын фӕстӕдӕр зӕгъдзынӕн. Фӕлӕ уал уын нӕ фыццаг хӕслӕвӕрды кой кӕнын ныртӕккӕ, цӕмӕй уӕ адӕм хуыздӕр базоной, уый тыххӕй хъуамӕ сымах радзурат уӕхи тыххӕй. Кӕм райгуырдыстут, кӕм хъомыл кодтат, чи сты уӕ хӕлӕрттӕ, цы куыстытӕ кӕнут, кӕм ахуыр кодтат, йе уыдӕтты тыххӕй. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Сылгоймаджы разӕй. Къахдзӕф дӕр нӕ. Хорз уӕдӕ, Маринӕ, хъусӕм дӕм. Уӕ бон хорз иу хатт ма, мӕ ном у Маринӕ. Райгуырдтӕн Нарты хъӕуы Ӕрыдоны районы. Астӕуккаг скъола каст куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн уӕлдӕр ахуырад исынмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ, актерский факультетмӕ. Абоны бон дӕр мӕм афтӕ кӕсы, цыма тагъд кодтон цӕрын ӕмӕ мӕ фӕндыд алы фӕлгонц дӕр мӕхиуыл абарын. Фӕлӕ цард афтӕ рауади, мӕ уыцы фӕндагыл нал ацыдтӕн. Сылгоймагӕн йе стырдӕр хӕс царды у мад суӕвын. Бинонтӕ скодтон, ис мын дыууӕ дзӕбӕх чызджы. Фӕлӕ мӕхиуыл куыстон уӕддӕр. Фӕдӕн алыхуызон курсытӕ, социалон кусӕджы диплом райстон. Ныр дӕр фӕсаууон ахуыр кӕнын Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты фӕстаг курсы, логопедийы факультеты. Кусын фидиуӕджы, куыд загътай, дӕхӕдӕг фехъусын сын ӕй кодтай. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, мӕ кусджытимӕ цӕрын хӕларӕй. Архайын мӕ алыхуызон вазыгджын ӕхсӕнадон проектты. Мӕ зӕрдӕмӕ уыцы куыст цӕуы тынг, уымӕн ӕмӕ ме ххуысы хай фӕкӕсынхъуаг адӕмӕн дӕттын мӕ бон кӕй у, уый мын у тынг ӕхсызгон. Хорз бамбӕрстон дӕ, Маринӕ, фӕлӕ уӕддӕр уыцы дӕсныйад дӕ зӕрдӕйы хастай ӕмӕ йӕм ахуыр кӕнынмӕ дӕр бацыдтӕ. Фӕлӕ ма уӕддӕр сывӕллонӕй дӕ ма цӕмӕ хсайдтай дӕ зӕрдӕ, уый мӕ нӕ бауырндзӕн. Цымӕ цы уыдзӕн? Раст дын куы зӕгъон, уӕд мӕ фӕндыдис ӕфсӕддон уӕлӕдарӕс мӕ уӕлӕ скӕнын. Уый дын и? У тынг рагӕй, фӕлӕ мӕ мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд нӕ бауагътой. Уӕд рӕстӕджы уӕддӕр сылгоймаджы уыцы афтӕ нӕ уагътой. Кӕцы рӕстӕджы? Уӕвгӕ дыл цыма сфидыдтай, афтӕ мӕм кӕсы. Тынг, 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 фӕлӕ... Ныр дӕ цурты куы ауайынц, уӕд дӕ хъуыдытӕ семӕ нӕ ацӕуынц? Куыд нӕ вӕййынц? Мӕнӕ куыстӕй, куыстӕй нӕ куы арвитынц военной части. Ага. Зӕгъ-ма, Маринӕ, мад йӕхицӕн цы нӕ бантысы, уый йӕ фӕфӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ уыцы фӕндагыл ацӕуой. Дӕ сывӕллӕттӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы куысты, куыстӕй зӕгъын, дӕсныйадӕй? Дӕсныйадӕй нӕ сӕ къуылымпы кӕнын. Алкӕмӕн дӕр дӕттын йӕхи бар. Кӕй куыд фӕнды ӕмӕ йӕ кӕй суӕвын фӕнды. Ӕппӕты фыццаджыдӕр сӕ хорз адӕймӕгтӕ рауайӕнт, дарддӕр та уый сӕхи бар у. Мӕн цыфӕнды тынг куы фӕнда, уӕддӕр сӕ разы не рлӕудзынӕн. Сӕхи куыд фӕнда. Ӕмӕ се ргом ницӕмӕ ма здахынц? Здахынц. Иу дзы фӕнды ӕфсӕддон суӕвын, иннӕйы та фӕнды дохтырӕй кусын. Актер никӕй бафӕндыд? Мады федтой, нӕ ацыди уыцы фӕндагыл ӕмӕ уыдон дӕр, мыййаг, мах дӕр исты къуылымпытӕ куы баййафӕм, зӕгъгӕ, уымӕй фӕтарстысты? Ӕвӕццӕгӕн, нӕ зонын, фӕлӕ гыццылӕй иу дзы дохтыр кой кӕны, иннӕ та ӕфсӕддоны кой. Ага. Ӕмӕ хорз бантысӕт уын. Уӕхи зӕрдӕ, уӕхи зӕрдӕйы цы бӕллицтӕ ис, уыдон уын сыххӕст кӕнын бантысӕт. Ныр та байхъусӕм, куы йӕ уынын, уӕд Гӕбӕтаев, зӕгъгӕ, мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууы. Кокойты Эльбрусмӕ дӕ хорзӕхӕй. Уӕ бон хорз, уе ппӕтӕн дӕр иу хатт ма зӕгъдзынӕн. Райгуырдтӕн Ногиры, фӕндзӕм скъолайы. Фӕндзӕм къласы ахуыр кодтон Ногиры скъолайы, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндыр куы федтон, уӕд горӕтмӕ мӕ раивтой, мӕ ахуыр кодтон горӕты лицейы. Уый фӕстӕ фӕндыр бауарзтон ӕмӕ загътон мӕхицӕн, зӕгъ, мӕ царды сбӕтдзынӕн ӕмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыдтӕн Цӕгат Ирыстоны колледж культурӕйы. Уым фӕахуыр кодтон 4 азы, ӕмӕ та дарддӕр дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндыр нӕ ныууагътон ӕмӕ ацыдтӕн Налцыкмӕ. Уым ахуыр кодтон институты, культурӕйы институты, мӕхи профессийыл, фӕндырдзӕгъдӕгыл. Фӕдӕн ӕрцыдтӕн ӕмӕ мӕнӕ лӕггад кӕнын Ирыстонӕн мӕ бон куыд у, афтӕ. Тынг уарзын ӕз мӕ куыст, тынг уарзын ӕз Ирыстон, ирон адӕм, ирон аивад. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тыххӕй кусын, цӕмӕй мӕ аивад адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуа ӕмӕ мӕнӕн та дзы мӕ зӕрдӕ куыд рухс кӕна. Ага. Эльбрус, хуымӕтӕджы нӕ фӕрӕдыдтӕн, куы дӕм раздӕхтӕн, уӕд ӕмӕ дӕ фӕрсын ма бахъӕуӕд. Кӕй тыххӕй? Дӕхи дӕр дын адӕм кӕй уарзынц, уый тыххӕй. Уый тыххӕй. Фӕлӕ цӕй тыххӕй? Уый тыххӕй дӕр мын ӕй фӕзӕгъынц тынг бирӕтӕ. Ном дыл нӕма сывӕрдтой. Кличка? Ма, дӕхӕдӕг ӕй зон. хуыйны. Кокойтӕй мӕ ничи зоны. Иу дӕр мӕ Габатаевӕй зоны. Фӕлӕ дӕн Кокойты лӕппу. Бузныг, Эльбрус, фӕлӕ иугӕр ахӕм фӕндагыл ацыдтӕ сфӕлдыстадон ӕмӕ аивадон фӕндагыл, уӕддӕр мӕнӕ ӕрдӕбон Маринӕйы куыд фарстон, нӕ мӕ бауырндзӕн ӕмӕ ма дӕ зӕрдӕйы цавӕрдӕр бӕллицтӕ ма хӕссай сывӕллонӕй, цӕмӕ ма дӕ зӕрдӕ хсайдта? Актер ма мӕ бӕргӕ фӕндыдис уӕвын, фӕлӕ Цӕмӕ мӕ хъуыди диплом, нӕдӕр актер дӕн. Мӕ загътон. Кӕд зӕгъын дӕу дӕр... дӕр мыл хорз фидауы ӕнахуырӕй. Кӕд зӕгъын дӕу дӕр чидӕр нал ауагъта. Кино, фӕндыди мӕ кинойы, цӕмӕй зӕгъын, киноты хъазон, киноты... Нӕ зӕронд ус дын афтӕ дзырдта, хӕй дам дыл сӕ тӕккӕ хуыздӕр сфидаудзӕн. Ӕмӕ дын кӕд ныр дӕр нӕма байрӕджы и? Уже зӕронд дӕн, ӕвӕццӕгӕн. Ныууадз ма, куыд фӕзӕгъынц. Ахуыр кӕнынмӕ. Ага. Мӕнӕ нӕм чи кӕса, уыдон кӕд сӕхицӕн цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ скӕниккой, мӕ зӕгъиккой, ӕмӕ уыцы дыууӕ адӕймаджы бацагурӕм ӕмӕ сӕ исты сфӕлдыстадон куысты бафӕлварӕм, цымӕ сӕхи куыд равдисиккой. Уымӕн мӕ иу йӕ дӕсныйадыл йӕ къух ӕнӕбары систа, иннӕ та йӕ зӕрдӕйы Сергей баззадысты. Фӕлӕ ныртӕккӕ куыд радзырдтат ӕмӕ цы радзырдтат, уымӕн хатдзӕгтӕ скӕндзӕни Моргуаты Ларисӕ. Мӕ цӕстыл ӕрвӕрдтон ӕмӕ уӕм цыма тынг лӕмбынӕг хъуыста, афтӕ мӕм фӕкаст. Ларисӕ, дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм. Тынг лӕмбынӕг сӕм хъуыстон, хо. Фӕлӕ мын кӕд бар дӕттыс, уӕд фыццаг мӕ ацы иунӕг хатт фӕйнӕ иу фарсты радтон архайджытӕм. Мӕнӕ Маринӕ, зӕгъ-ма мын, ныууагътай хӕрздзӕгъӕлы дӕ дӕсныйад, мӕ бинонты хсӕн дӕр никуы равдисыс. Йе иу гӕппӕй, йе иу фӕзылдӕй. Царды мидӕг алы ран дӕр ӕвдисын, куыстӕй фӕстӕмӕ кусгӕ дзы нӕ кӕнын. Куысты мидӕг цӕуыннӕ, ахъазын, ахудын уый дӕр хорз у. Ме мбӕлтты астӕу цӕуыннӕ вӕййы ахӕм. Сайгӕ дӕр сӕр бакӕныс. Уӕдӕ, Хорз, бузныг. Может, мӕм Габатаевмӕ дӕр иу фарст ис. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй. Нӕхи тӕрхонгӕнӕг дӕр Габатаевыл баззади, нӕ? О, мӕ бамбӕрсты, ӕвӕццӕгӕн, нӕ кӕсджытӕ бахъуыды кодтон, фӕлӕ иу фарст кинойы суӕвгӕйӕ, актер уӕвгӕйӕ, дӕхицӕн цавӕр фӕлгонц дӕхи мидӕг сныв кодтай? Кӕй ахъаз ис? Комедия. Цыфӕнды? Цыфӕнды комеди дӕр. Уымӕн ӕцъылын чи рахӕссы, уый дӕр Уый дӕр рахӕсты, мӕ сӕрмӕ хӕссын куы ракӕна, уӕддӕр. Ноджы хуыздӕр та уый Исты стыр фӕлгонцмӕ дӕ зӕрдӕ хсайы? Ӕвӕццӕгӕн, ахуыр куы кодтаин, уӕд ӕз мӕхицӕн ӕмбӕрстаин, фӕлӕ ӕз мӕхи мӕхӕдӕг мӕхи мӕ зӕрдӕ куыд у, уый у комеди. Иттӕг хорз, фӕйнӕ Не, скалмӕ дӕр мӕ бирӕ нал фӕхъӕуы, уый дӕр хорз зонын, фӕлӕ уӕддӕр. Дӕ алыварс чи уыдоны ма скӕуын кӕн, ӕрмӕст дӕ хорзӕх. Иттӕг хорз, фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Афтӕмӕй уал нӕ иумӕйаг хыгъд фӕйнӕ дыууӕ баллы, нырма уал стут ӕмдых архайджытӕ. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъын, нӕ дзӕбӕх ныхӕстӕн кӕрон ӕрцыди. Ӕмӕ мӕнӕ фӕйнӕрдыгӕй цӕхӕртӕ чи калы, Уыцы фӕйнӕджытӕм хъуамӕ мах ныртӕккӕ не ргом аздахӕм. Дыккаг хӕслӕвӕрд. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Ӕртӕккӕ мах уӕртӕ уыцы ран иугай нымӕцонтӕ вдисдзыстӕм. Фыст уыдзысты алы хуызты, хӕццӕтӕй, куыддӕртӕй, цыдӕртӕй. Фӕлӕ сӕ хъуамӕ сымах уӕртӕ уӕ цуры цы гӕххӕттытӕ и, йе уым раст ныффыссат. Ӕрцӕттӕ кӕнут уӕдӕ уӕ фыссӕнгӕрзтӕ. Мӕнӕ Хынцинаг. Марина, ды дӕр ӕй фыссыс? О. Ӕз фӕдӕн. А, федтай? Аййаф. Ницы кӕнын, ницы ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Станама райдыдтой. Цы хорз у. Ма уый уыцы аз райгуырди, уыцы аз нӕ райгуырдтӕн, конечно, я зоны. Кӕса? Ӕртӕсӕдӕ ӕртыккӕгӕм. Мин ӕртӕсӕдӕ дыууӕ. Хорз. Фыццаг хӕслӕвӕрд уал ахицӕн и. Дарддӕр цӕуӕм. Равдисут ма нын дыккаг дӕнцӕг. Мӕнӕ йӕ. Уый та? 880 Ӕстай нӕу, 880 у. 880 раппар дыууын цыппар, ӕмӕ дзы рауайдзӕн 784. Рауайдзӕн Уый дӕр ныхӕстӕй фыссын хъӕуы. Куыд у афтӕ? Цӕй ацы хатт рамбулӕт. Мӕнӕ тӕккӕ ӕртыккаг нымӕцон куы феной нымӕцонтӕ, уӕд исты куы кӕндзысты мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ йӕ. Фондз. Кӕсгӕ ма Зӕй бакӕс, да тӕсгӕ нӕ. Ныффыстай? Ага. Ма, уый сӕ хорз зоны, уый ахуыр кодта, что сӕ зоны. Хорз, уӕдӕ. Цӕуӕм дарддӕр. Иннӕ ма нын равдисут. Мӕнӕ йӕ. Ӕхсӕз ӕнӕхъӕны ӕмӕ аст сӕдӕйӕм. Хайы? Хсӕз нӕхъӕны. Хсӕз. О. Исты райдай фыссын Эльбрус хӕрд кӕныс? Ӕхсӕз, ӕхсӕз. Ӕнӕхъӕны? О, раст, раст, ӕр, ӕр, ӕр. Ӕрывӕр дзы, ӕргакк дзы кӕ. О, аст сӕдӕйӕм хайы. Аст. Адих кӕнын цыппарыл. Ага. Мӕ дзы рауайдзӕн иунӕхъӕн ӕмӕ фӕндзай дыууӕ. Иунӕхъӕн. Иунӕхъӕн. Раджы. Фӕндзай дыууӕ Нӕ? О, сӕдӕйӕм хайы. Ӕрмӕст, ӕрмӕст дзы мӕнӕй цыма уӕлдай у, афтӕ мӕм кӕсы. Ничайна. А, о, афтӕ къух фӕбырыди. Дӕр ма ркӕс. Иттӕг раст. Уый сӕ хорз фыссут. Дарддӕр, а, мӕнӕ ацы нымӕцтӕ хъуамӕ ныффыссат нымӕцӕй. Нымӕцӕй? Уӕ хорзӕхӕй. 505 миллиарды, фӕндзай милуаны, фӕндзай фондз мины, фондзсӕдӕ. Фондзсӕдӕ фондз миллиарды. О, ӕдӕппӕтӕй дзы уыдзӕни дыууадӕс нымӕцы. Уыцы иу ран. Фӕндзай фондз мины. Мӕхӕдӕг уын ӕй зӕгъын, дыууадӕс нымӕцы дзы хъуамӕ уа. Хицӕнтӕй сӕ куы нымайӕм, уӕд. Мачи мӕ бафӕрсӕд, дыууадӕс та цас у, нӕ, Эльбрус? Цал цифры дзы хъуамӕ? Дыууадӕс. Мӕ мӕнӕн фылдӕр куыст. Эльбрус ӕхцайы цы нымайыс? Фондзсӕдӕ фондз миллиарды. Фондз. Иу нымӕц у уый. Уый иууылдӕр иу у. Фондзсӕдӕ фондз миллиарды. Нӕй дзы нӕхъӕнтӕ дзы нӕй. Мауал дзы къӕдзыгтӕ кӕ. Афтӕ дын ӕй диссаджы тыххӕй. Фӕндзай милуаны. Фӕндзай милуаны, о. Чи никуы ма ӕрцыд ахӕм хъуыддаг кӕнын ныр. Мӕнӕ ма кӕс, цавӕр хъуамӕ уа уымӕ. Хахх кӕнынмӕ фӕци. Бахъуыды кодтай? Раз, два, три, четыре. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, фараст, дӕс, иуӕндӕс, дыууӕ. Ага, цӕуӕм дарддӕр. Иннӕ ма нын равдисут. Астсӕдӕстай миллиарды, аст милуаны, астсӕдӕ аст мины, ӕстай аст. Миллиардтӕй цы куы райдыдтат? Аст, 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 аст. Барӕй афтӕтӕ кӕнӕм. Астсӕдӕ астсӕдӕ ӕстай миллиарды. Аст милуаны. 8 милуаны. 8 милуаны 808 мины. Мины. 88. Милуаны 8 милуаны 800 800 8 мины 88. Ага. Все. Фестӕм? Ӕртӕ ныффыстон, нӕ зонын, фыссын. Ацагайӕм дарддӕр? 8 мины. Размӕ. Ног уӕлахизтӕ. Астӕр. Ага. Дарддӕр, нӕ? Иннӕ ма нын равдисут уӕдӕ. Мӕнӕй та дзырдтӕй ныффыссын хъӕуы. Ай фысгӕ нӕ хъӕуы, ай фыссын нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ хъуамӕ кӕнат. Зӕгъгӕ. Эльбрус. 802. Дыууын. Дыууын авд. Цытӕ? Милуаны. Миллиарды. О, дарддӕр. 202 мил. Цы? О, 202. 202 авд милуаны. О, милуаны. Дарддӕр. 772. Дыууӕ. Дыууӕ. Мины. Мины, о, ӕмӕ фӕкӕронбӕттӕн? Дыууын. Дыууӕ. 207, ӕвдай. Ноль. Авд. Авд, о, хорз. Мӕнӕ цымӕ Маринӕ та цы бакӕндзӕни нӕ нымӕцӕн? Равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕй. Уымӕн ӕнцондӕр у. Уӕдӕ. 303 милуаны. Цытӕ? Ой, миллиарды. 303 миллиарды. 3 милуаны. 330 мины. 30. 30. Иттӕг раст. Уӕ сыфтӕ уын Ларисӕйы цур куы рвӕрин, уый мӕ фӕнды. Мӕ зӕгъин, уӕ нӕмттӕ ма дзы афыссут, фӕлӕ цыма тӕккӕ Ларисӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй базондзӕн, чи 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 кӕцы фыс фыс. Уадзӕнт ма сӕ сӕхицӕн, ӕз цӕттӕ дӕн аргъ скӕнынмӕ. Уадзӕнт ма сӕ сӕхицӕн. Емӕ хорз уӕдӕ. Ларисӕ, дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм. Фыццаджыдӕр зӕгъын мӕ фӕнды тынг карз хӕслӕвӕрдтӕ радтай фӕсивӕдӕн. О, тынг карз. О, уымӕн ӕмӕ дыууӕрдӕм хъуыды кӕнын сӕ хъуыди уыцы иу хӕслӕвӕрдыл. Ӕмӕ цыфӕнды рӕдыд дӕр кӕд бафиппайдтаин, уӕддӕр мӕ цӕстытӕ разы дӕн сӕхгӕнын, уымӕн ӕмӕ сразы сты, чи не сразы, уый та бахъӕлдзӕг кодта. Нӕ амондзыстӕм, чи кӕй хъӕлдзӕг кодта, чи цы куыста, уый, фӕлӕ уӕддӕр рӕстдзинадыл гыццыл хӕцын хъӕуы, рӕстдзинады рдӕм ӕргом здахын хъӕуы, ӕмӕ Маринӕйӕн 2 баллы, дӕуӕн та иу. Ӕртӕ дам. Эльбрусӕн та иу афтӕмӕй Эльбрусӕн та иу афтӕмӕй нӕ иумӕйаг хыгъд 4 3. Ага, Маринӕ уал иу чысыл фӕраздӕр и. Хорз, фӕлӕ цымӕ дарддӕр та цы уыдзӕн? Уымӕн ӕмӕ мах ӕрбахӕццӕ стӕм ӕртыккаг хӕслӕвӕрдмӕ ӕмӕ иугӕр аивадмӕ куыддӕртӕй ӕмӕ цыдӕртӕй уӕ хъус дарут, уӕд мах уыцы хъуыддагыл хъуамӕ нӕ къух куыд хъуамӕ сисӕм. Мӕ мӕ фӕнды цы? Ӕртыккаг хӕслӕвӕрдмӕ мах рахастам цавӕрдӕр зарджытӕй цыппӕргай рӕнхъытӕ, фӕлӕ дзы иу рӕнхъ нӕ бафыстам. Хъуамӕ ӕрхъуыды кӕнат, уыцы рӕнхъ цы у, ӕмӕ зарын уын ӕй нӕ кӕнын, фӕлӕ йӕ хъуамӕ зӕгъат. Ӕмӕ райдайдзыстӕм Маринӕ, дӕуӕй. Ӕз уыцы зарӕгӕн ӕппындӕр ницы мбарын. Уый ӕртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни. Вокалӕй мӕ тӕргӕ кодтой. Уый ӕртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни. Равдисут ма нын Маринӕйы дӕнцӕг. Иууылдӕр сабыр лӕууӕм, ничи ницы дзуры, ӕппындӕр сыфтӕр куыннӕ уа, афтӕ. Ӕрыдоны дон ивылды рӕстӕг дуртӕ фӕласта, зӕгъ-ма мын, Сослан, хъазты астӕу цӕмӕй фӕтарстӕ, бауырныдтӕ, бауырнӕд, бауарзтон фыццаг хатт. Эльбрус зоныс ӕй? Сабыр, уӕдӕ. Адонӕн чи хсӕн лӕууын хъӕуы? Нӕ йӕ зӕгъдзынӕн. Дӕ хъустыл куы азӕла зарӕг, уӕд ӕй ӕрхъуыды кӕндзынӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Никуы йӕ фехъуыстай? Зӕгъдзынӕн дын ӕй зарынц ӕй Хъуысаты Эльвирӕ ӕмӕ Дзуццаты Сослан. Уӕдӕ цыппӕрӕм рӕнхъ та уыдзӕн цавӕр? Дӕуӕй райдайӕн хъуыди, уӕд нӕ зарӕг. Бауырнӕд, бауырнӕд, бауарзтон фыццаг хаттӕй ныр Елхотты. Елхотмӕ Ӕргом зарӕг фатау Уый дӕр ӕй нӕ загъта. Уый дӕр ӕй нӕ загъта. Уый мӕ зӕгъӕн. Цӕуӕм дарддӕр. Равдисут ма Эльбрусы дӕнцӕг. Ай зонын. Арынӕй фӕс мӕ царды дидинӕг ды мын ссыгътай, Марина. Иттӕг раст базыдтай йӕ. Ӕрыдоны районӕй дӕ загътай, нӕ, Марина? Нарты хъӕуӕй. Ныртӕккӕ цы зарӕг фендзынӕ, уый дӕр Ӕрыдоны районмӕ хауы. Ӕмӕ дын ӕй ӕвдисӕм, уӕ хорзӕхӕй. Хъӕдгӕроны фӕсивӕд куы рбамбырд сты, гъей, Дзуццаты Дзигомӕ афтӕ бадзурынц, эй, цӕй ма Дзиго, адӕммӕ ракӕс, эй, ӕддӕмӕ ракӕс, эй, ферох. Йӕ тӕккӕ зындгонддӕр. Цӕуын. О, ӕрмӕст иунӕгӕй нӕ уыди. Нана. Цӕуӕм уыди. Цӕуӕм. Кӕдӕм? А, Мӕздӕгмӕ. О, цӕмӕ? Цыдӕр ласынмӕ, Марина. Уый зуй хъуыды кӕнын. Цӕуӕм Мӕздӕгмӕ? Мӕ. Мӕнӕу. О, иттӕг раст. Зигой зарӕг. Эльбрус йӕ къухдармӕ фӕсивӕд афтӕ. Дарддӕр цӕуӕм. Эльбрус, цымӕ мӕнӕ мын та цы кӕндзынӕ? Равдисут ма нын ӕй. Хӕрын дын стыр арт, кӕнын дын ӕз сомы, гъей. Мӕ зынаргъ, мӕ уарзон, дӕуыл у Хадыхъаты Аллайы зарӕг. О, фӕлӕ рӕнхъ раст Тӕхуды дӕуимӕ цӕрынӕй бафы. Хӕрын дын стыр арт, кӕнын дын сомы, гъей. Дӕуӕй мын зынаргъдӕр кӕй нӕ у мӕ цард дӕр, ей. Хорз. Марина, дарддӕр цӕуӕм ӕмӕ дын мӕнӕ дӕ дӕнцӕг равдыстам. Ахӕм лирикон зарӕг у. Нӕ та зоныс? Чызджытӕ, чызджытӕ, чызджы. Ӕви нӕу? Уый, о, уый йӕ базард, фӕлӕ ацы рӕнхъ цы у? Иугӕр дзы фарсты нысан и. Чи О, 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 хӕссы. Чи хӕссы амонд нӕ цурмӕ, О, иттӕг раст. Марина, цы дыл ӕрбамбӕлд? Ома зарджытимӕ. Зарынӕм нӕ цӕуы. Хорз, дарддӕр уӕдӕ Эльбрусы дӕнцӕг равдисут ма нын ӕй мӕнӕ. Хорз ӕмбал не скӕндзӕн ма снасайдзӕн никуы йӕ арт. Зӕрдӕтӕн чи хӕссы уарзт. Уый цы, уый ахӕмтӕ Ахӕмтӕ рухс кӕнынц цард. Иттӕг раст. Хорз, Лариса. Уый та Дзуццаты Сосланмӕ Илур Тримӕ зарӕг. О, иттӕг раст. Лариса, мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕ хатдзӕг дын зонын, дӕхӕдӕг сӕм байхъуыстай, фӕлӕ уӕддӕр дӕ хорзӕхӕй. Мӕхӕдӕг сӕм байхъуыстон мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ рамраст кодтой сӕ хыгъд. Куыд ӕй ӕмбарӕм не ппӕт дӕр афтӕ, афтӕмӕй зарджытӕ Маринӕ кӕй нӕ уарзы, уый йын хатыр фӕуӕнт ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йын иу бал, Эльбрус та сӕ ӕгӕр тынг кӕй уарзы. Уымӕн та ӕртӕ? Уымӕн та дыууӕ. Уымӕн та дыууӕ. Афтӕмӕй? Афтӕмӕй иумӕйаг хыгъд фондз фондз. Фондз фондз. Фӕстӕмӕ та фӕхӕрӕг састыстут мӕнӕ дыууӕ. Фӕлӕ дарддӕр цы уыдзӕн, уый та базондзыстӕм дарддӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕрхӕццӕ рекламӕйы рӕстӕг иу дыууӕ-ӕртӕ минуты йеддӕмӕ йын нӕ бахъӕудзӕн ӕмӕ та фӕстӕмӕ ацы студимӕ раздӕхдзыстӕм нӕ абоны хъӕлдзӕг архайджытӕм. Банхъӕлмӕ нӕм кӕсут. Куыд загътон, афтӕ дыууӕ-ӕртӕ минутмӕ та нӕ фӕстӕмӕ ацы студимӕ хъӕуы ӕмӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ абоны фембӕлды куыст. Нӕ фембӕлд хъӕлдзӕг у, фӕлӕ хъӕлдзӕг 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 хабӕртты хсӕн ма уӕддӕр хъуамӕ мах ӕртӕккӕ мадӕлон ӕвзагӕй цавӕрдӕр фӕлтӕрӕнтӕ скӕнӕм. Дыууӕ масты ӕмӕ куыд сарӕхсдзыстут, уый ӕртӕккӕ мах базондзыстӕм. Мо цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ ӕрхӕццӕ стӕм ӕмӕ уын ныр та равдисдзыстӕм нымӕцонтӕ нӕ Ма тыхсут, нал дзы и нымӕцонтӕ. Ныр та уын ӕвдисӕм мивдисджытӕ. Мӕнӕ уырыссагау глагол зӕгъгӕ чи хуыйны, гъе уый. Фӕлӕ уын цы афтӕ хуымӕтӕджы равдисӕм ӕмӕ сыл дардӕй цин кӕнат, афтӕ нӕ. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Мах уын равдисдзыстӕм мивдисӕг. Йӕ фӕстӕ та къӕлӕтты фыст уыдзӕни, цавӕр формӕйы йӕ сывӕрын хъӕуы, йӕ уыцы мивдисӕг. Йӕ нымӕц иууон кӕнӕ бирӕон, йӕ цӕсгом, фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ йӕ афон. Кӕс-ма, лӕмбынӕг кӕсут, лӕмбынӕг хъусут ӕмӕ уӕ хӕслӕвӕрд кӕронмӕ ӕнтыстджынӕй ахӕццӕ кӕндзыстут мӕнмӕ гӕсгӕ. Маринӕ, дӕуӕй райдайдзыстӕм. Равдисут ма нын Маринӕйы дӕнцӕг. Мӕнӕ риссын, Гериосы мивдисӕг хъӕуы сывӕрын фыццаг цӕсгомы бирӕон нымӕцы ивгъуыд афоны. Куыд дӕм кӕсы, цавӕр уыдзӕни йӕ кӕронбӕттӕн? формӕ. Мах рыстыстӕм. Мах рыстыстӕм. О, цӕмӕ? Фыццаг цӕсгом, фыццаг цӕсгом, мах. Мах, бирӕон нымӕц, мах. Бирӕон мах, о. Ивгъуыд афон. Кӕддӕр цыдӕр цыди. Мах рыстыстӕм. Эльбрус бамбӕрстай? Аха. Емӕ хорз. Уӕдӕ ма нын Эльбрусы дӕнцӕг равдисут. Мӕнӕ уынын ацы ран ӕртыккаг цӕсгом, ӕз ды уый. Мах фӕлӕуу, мах сымах уыдон иууон нымӕцы. Уый суинаг афон кӕддӕр чи рцӕудзӕн ахӕм хабар? Уыд Уый цы ми кӕндзӕн? А, уындзӕн. Уындзӕн, о, суинаг афон кӕддӕр чи рцӕудзӕн ахӕм формӕ. Дарддӕр, Маринӕ, дӕ дзырд. Фадын, дыккаг цӕсгом бирӕон нымӕц ивгъуыд афон. Сымах. Ага. Фат ивгъуыд афон. О. Фаттыстут. Цы кодтой? Фӕлӕ бирӕ. Фадын той. Мӕнӕ зӕгъын, мӕнӕ зӕгъын. Дыккаг цӕсгом бирӕ мах, сымах. Фадын. Ивгъуыд уыдис. Фатту. Фаттыстут. На-а. Фад, фад. Уый сӕхӕдӕг фаттысты. А, уыдо, а, мах фаттыстӕм. На-а. Мах сӕмӕ дыккаг цӕсгом. Сымах. А, сымах фаттыстут. Фӕлӕу, фӕлӕу, ого, йӕ Ивгъуыд афон, бирӕ нымӕц. Сымах цы ми кодтат? Фаттыстут. Ивгъуыд афон. На-а. Марш на Марина. Фӕлӕу, ӕз уый, мах, сымах уыдон. Сымах фаттыстут. Дзырды формӕ раст зӕгъ. Раст ӕй нӕ самадтай. Фастат. Фастат. Ма куыд фысгӕ у фастат? Ж, О. Через Ж. Ӕмӕ зӕгъӕм, Ж буквы. Ш-имӕ фыст куы ауыдта. Уый та раст он хахекеме улежин фыш. Ахӕм дзырд дӕр и. Фаст. Фа, фа, О, уый та ахӕм фаст у. Цӕуӕм дарддӕр. Эльбрус, мӕнӕ дӕнцӕг, кӕрдын, ӕртыккаг цӕсгом, иууон нымӕц, нырыккон афон, мӕнӕ ныртӕккӕ чи цӕуы, йӕ уый. Ӕртыккаг. Кӕрды. О, иттӕг раст кӕрды. Марина бахатыр кӕ, ахӕм дӕнцӕг дӕм кӕй ӕрхауд, уый тыххӕй, фӕлӕ уӕддӕр. Равдисут ма нын ӕй. Цымӕ та мын ӕрцӕттӕ кодтат? Райын. О. Дыккаг цӕсгом, иууон нымӕц, суинаг афон. Уый райдзӕн. Дыккаг цӕст, на, ды, ды райдзынӕ. Райдзынӕ, иттӕг раст, дыккаг цӕсгом, ды, иууон нымӕц иунӕг уыдзӕн, ӕмӕ суинаг афон кӕддӕр чи рцӕудзӕн, ахӕм архайд райдзынӕ. Эльбрусы дӕнцӕг, кусын, фыццаг цӕсгом, ӕз. Ӕз кусын. Бирӕон нымӕц. Мах кусдзыстӕм. Мах, фӕлӕуу, кусдзыстӕм та цӕмӕ нырыккон афон. Ныртӕккӕ чи цӕуы, ахӕм архайд. Мах, мах кусӕм. Кусӕм, о, иттӕг раст. Дарддӕр Маринӕйы дӕнцӕг. Тындзын. Фыццаг цӕсгом иууон нымӕц ивгъуыд афон. Ӕз тындзыдтӕн. А? Куыд? Ӕз фыццаг цӕсгом. О, ӕз. Иууон нымӕц ӕз. Ивгъуыд афон. Тындзыдтон. О, раст. Эльбрусы дӕнцӕг. Мӕрзын. Дыккаг цӕсгом бирӕон нымӕц суинаг афон. Дыккаг хауди мӕрзын. Цъылыны кой чи кодта, уый нӕ? Дыккаг цӕсгом. Ӕз, ды, уый, ды. Дыккаг цӕсгом, фӕлӕ бирӕон нымӕцы. Мӕрздзыстут. Сымах мӕрздзыстут. О, раст, хъус, раст. Уӕндондӕрӕй йӕ зӕгъ. Мӕрздзыстут. Мӕрздзыстут? О. Маринӕйы дӕнцӕг тасын, дыккаг цӕсгом иууон нымӕц нырыккон афон. Ды тасыс. Тасыс? Кӕс-ма, Эльбрус, диссаджы дзырдтӕм ӕрхауди. Равдисут ма нын ӕй. Пир. Ӕртыккаг цӕсгом, бирӕон нымӕц нырыккон афон. Ӕртыккаг цӕсгом. Ӕз ды уый, а? Сымах пирдзыстут. Сымах та сӕм ӕртыккаг цӕсгом. Ӕз ды уый, мах сымах уыдон. Уыдон пирдзысты. Нырыккон афон. Пирынц. Пирынц, о, уӕдӕ. Дарддӕр Маринӕйы дӕнцӕг. Къуырын, фыццаг цӕсгом бирӕон нымӕц суинаг афон. Мах къуырдзыстӕм. Къуырдзыстӕм, раст. Ӕмӕ кӕронбӕттӕн дзырд, кӕронбӕттӕн дӕнцӕг Эльбрус дӕумӕ хауы дыккаг цӕсгом иуон нымӕц ивгъуыд афон. Дыккаг цӕсгом. Ӕз, ды. Ды ахорыс. Ивгъуыд афон, чи рцыди ахӕм хабар? Чи Ахуырстай. Ахуырста, иттӕг раст. Ахицӕн и цыппӕрӕм хӕслӕвӕрд дӕр кӕронмӕ, фӕлӕ та, куыд фӕзӕгъынц, нӕ цӕстӕнгас ныццавтам мах Моргуаты Ларисӕмӕ филологон наукӕты кандидатмӕ. Ам мах хынджылӕггаг не стӕм. Дӕ хорзӕхӕй, Ларисӕ, хъусӕм дӕм. Амонӕгӕй амбылдтай, амбылдтай. Раст равдыст амонӕг нӕ, фӕлӕ ма урок амонӕг дӕр. Заманай амонӕг дӕр рауади. Фӕлӕ Марина рӕвдздӕр разынди ифтындзынмӕ. Эльбрус та зӕрдӕргъӕвдӕй архайы, фӕлӕ йӕ Уыцы дзырд барӕй нал загътон, зӕгъын, мыййаг ӕртӕккӕ Эльбрусӕн дохтыры Куы баифтындза исты, нӕ? Ӕмӕ дзы ифтындзыны кой барӕй нал скодтон. Фӕлӕ Эльбрус уӕддӕр уыцы зӕрдӕргъӕвдӕй февнӕлдта, ӕмӕ ма йын фыццӕгты цы нӕ уади, кӕронмӕ уайын дӕр райдыдта. Фӕлӕ йӕ куыд зӕгъын, рӕстдзинад уӕддӕр фыццаджыдӕр у. Ӕмӕ Маринӕйӕн дыууӕ бӕласы хӕслӕвӕрдӕн, Эльбрусӕн иу бал. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ныхас цыма бакодтат, афтӕмӕй радыгай Дыууӕрдӕм кӕнынц, нӕ? Конкурсты мидӕг радыгай ӕмбулут, размӕ цӕут, зӕгъгӕ, афтӕмӕй Маринӕйӕн иумӕйаг хыгъд у авд, Эльбрусӕн та у ӕхсӕз. Авд, ӕхсӕз. Эльбрус, ис ма дын уыцы гӕнӕн фадат, цӕмӕй ӕртӕккӕ Маринӕйы баййафай, гӕнӕн ис ме разӕй дӕр фӕуай, гӕнӕн ис ӕмӕ ӕмдых. Фӕлӕ уӕ цы бакӕнын хъӕуы? Ногӕй та нӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыдис мах сфӕлдыстадон адӕм кӕй стут. Ӕмӕ ма уын бацӕттӕ кодтам иу ахӕм хӕслӕвӕрд. Никуы ма нӕм уыди ацы хӕслӕвӕрд ныртӕккӕ адӕм дӕр ӕмӕ сымах дӕр ӕмӕ мах дӕр фендзыстӕм фыццаг хатт. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Ӕртӕккӕ уын мах ӕвдисдзыстӕм цавӕрдӕр хъӕлдзӕг ирон цыбыр радзырдтӕ. Радзырдтӕ дӕр нӕ анекдот, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм цыбыр хъӕлдзӕг хабар. Фӕлӕ дзы цӕмӕй анекдот у ӕмӕ цӕмӕй худӕг у, уыцы рӕнхъ айстам. Херӕй хъуамӕ сымах базонат, цы хъуамӕ загътаид, чи йӕ ӕрхъуыды кодта, уыцы хабар, гъе уый. Кӕмӕй райдайдзыстӕм, ныр уын уӕхи фӕрсын. Уӕлдай нал у. Фӕлӕууӕд ахъуыды кӕнон. Марина, дӕуӕй, ӕвӕццӕгӕн. Абон галиу къахӕй сыстад. Цӕттӕ дӕ? Цӕттӕ дӕн. Емӕ хорз дӕ. Равдисут ма нын Маринӕйы чысыл радзырд. Иу лӕг расыгӕй бӕхыл сцӕйуади. Ӕфсӕнвӕндаджы станцӕмӕ бахӕццӕ, йӕ бӕхы вагоныл абаста, йӕхӕдӕг хӕрӕндоны смидӕг. Цалынмӕ уым уыд, уӕдмӕ поезд араст ӕмӕ бӕхы йӕ фӕдыл аласта. Лӕг куы рацыд, уӕд джихӕй баззад, фӕйнӕрдӕм ракӕс-бакӕс кӕны, йӕ сӕрӕн ницы зоны. Уӕд ӕй иу зӕронд ус фӕрсы: «Цы агурыс, хорз лӕг?» «Диссаг, загъта расыг лӕг. «Ныртӕккӕ ацы ран мӕ бӕх иу хӕдзары фарсмӕ абастон ӕмӕ...» Мӕ хӕдзар дӕр фӕцыдӕр. Йӕ хъуыды йын ацахстай? Ӕмӕ хӕдзар дӕр фӕцыдӕр мӕ бӕх дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ йын уӕддӕр йӕ хъуыды ацахста Йӕ хъуыды афтӕ уыди, фӕлӕ... Фӕлӕ раст, раст та уыдзӕни афтӕ, ӕмӕ дыууӕйӕ дӕр фӕдӕлдзӕх сты. Ӕмӕ дыууӕйӕ дӕр фӕдӕлдзӕх сты. О, иттӕг раст. Эльбрусы дӕнцӕгмӕ кӕсӕм. Раджы заманы Хъалмыхъхъы иу ирон лӕгӕн уазӕгуаты лывзӕ рахастой. Лӕг батыхст, кӕд бӕхы фыд у мыййаг, зӕгъгӕ. Куы фынгмӕ ркӕсы, куы фысыммӕ бакӕсы, цыдӕр зӕгъынмӕ хъавы ӕмӕ нӕ зоны нӕдӕр хъалмыхъхъагау, нӕдӕр уырыссагау. Фысым ын фынгмӕ къухӕй амоны, ома ахӕр, зӕгъгӕ. Уӕд уазӕг фӕрсӕгау бӕхы уаст ныккодта: «Михаха!» Фысым йӕ сӕрмӕ йӕ къухтӕ батылдта ӕмӕ нӕ зӕгъгӕ йӕм бадзырдта стӕй. Куыд ӕм бадзырдта дӕумӕ гӕсгӕ? Фысым йӕ сӕрмӕ йӕ къухтӕ батылдта, ома нӕ зӕгъгӕ, стӕй йӕм Фысау бадзырдта. Иугӕр уазӕг фӕрсӕгау бакодта бӕхы уаст, уӕд ын фысым дзуапп куыд хъуамӕ радтаид дӕумӕ гӕсгӕ? Бауарзт. Мӕ. Уый дӕр нӕ хъуыды бамбӕрста. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст, ӕрмӕст ын раст таудзӕн афтӕ. Фысым йӕ сӕр фысым йӕ сӕрмӕ йӕ къухтӕ батылдта, ома нӕ, зӕгъгӕ, стӕй йӕм фӕстӕмӕ бауасыди. Му, дам. Цӕуӕм дарддӕр. Марина, цӕттӕ дӕ? Уӕдӕ мӕнӕ. Иу давӕг дукани фӕкъахынмӕ бахъавыди. Хырх райста ӕмӕ дзы дуары гуыдыр лыг кӕны. Хъахъхъӕнӕг ӕй ӕрбаййӕфта ӕмӕ йӕ фӕрсы: «Цы кусыс, цы хорз лӕг?» «Мӕнӕ хъисын фӕндырӕй цӕгъдын», дзуапп радта хуыснӕг. «Ау, мӕ дӕ цагъд цӕуыннӕ хъуысы?» бадис кодта хъахъхъӕнӕг. «Ницы кӕны!» Цыдӕр ын загъта, загъта хуыснӕг ӕмӕ йӕ куыст дарддӕр кӕны. Ницы кӕны мӕхицӕн ӕй зарын, фӕлӕ мӕхицӕн Ау, мӕ дӕ цагъд цӕуыннӕ хъуысы? бадис кодта хъахъхъӕнӕг. Мӕхи мидӕгӕй цӕгъдын. На-а. Марина, хӕрды кӕныс? Фӕлӕу, фӕлӕу. Ау, мӕ дӕ цагъд цӕуыннӕ хъуысы? бадис кодта хъахъхъӕнӕг. Ницы кӕны. Зӕгъӕм, дӕу бахъуыди уыцы дукани. Адавын. Адавын, уомӕ дӕ баййӕфта хъахъхъӕнӕг. Йӕ хъусынмӕ нӕ хъӕуы. Вей, фӕлӕ ницы кӕны. Зӕгъӕм ӕй? Зӕгъӕй, хо. Ау, мӕ дӕ цагъд цӕуыннӕ хъуысы, бадис кодта хъахъхъӕнӕг. Ницы кӕны. Райсомӕй фехъусдзынӕ, загъта хуыснӕг ӕмӕ йӕ куыст дарддӕр кӕны. Ӕмӕ кӕронбӕттӕн Дӕнцӕг хауы Эльбрусмӕ, уӕ хорзӕхӕй. Иу хӕдзармӕ уазӕг ӕрбамбылд, талынг ӕмӕ уазал агъуысты схуыссын кодтой фысымтӕ. Ӕхсӕв-бонмӕ йӕ цӕстытӕ цъынддӕр не ркодта, уазал ныдиуд скодтаид. Иннӕ бон ӕм йӕ фысым дзуры: Нӕ сыхӕгтӕм зиан ис, бауайӕм сӕм тӕфӕрфӕс кӕнынмӕ. Лӕууынц зианджынты кӕрты, афтӕ сӕм хъарӕджы ныхӕстӕ райхъуыстысты. О, цӕй мӕгуыр дӕ, цӕй мӕгуыр! Талынг ӕмӕ уазал ранмӕ кӕй фӕцӕйхӕсдзысты. Уазӕг дын уыцы ныхӕстӕм йӕхи йӕ фысыммӕ куы бадзурид. Сабыр. Уазӕг дын уыцы ныхӕстӕм йӕ фысыммӕ куы бадзурид. Иугӕр ӕй сабыр, фӕлӕу бауадз уалӕй. Уалӕй кӕм схуыссын кодтой, уый дӕ цӕстыл ауайӕт ме рхъуыды кӕ. Сӕ уазӕджы. Уӕлмӕрдты. На-а! Кӕдӕм ӕй ӕфснайдтай? Кӕцӕй райдам, фӕлӕ ма иу хатт ма. Иу хӕдзармӕ уазӕг ӕрбамбылд, талынг ӕмӕ йӕ уазал агъуысты схуыссын кодтой фысымтӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ хъарӕджы ныхӕстӕ куы айхъуыста, уӕ цӕй мӕгуыр дӕ, цӕй мӕгуыр, талынг ӕмӕ уазал ранмӕ кӕй фӕхӕсдзысты, уӕд уазӕг уыцы ныхӕстӕм фысыммӕ бадзырдта. Зӕгъон, дӕ къухтӕ стар. Зӕгъай, цӕй. Стардтай дӕ къухты басасты? Зӕгъӕтай. Ардӕм ӕй хӕссынц. Ардӕм, зӕгъгӕ, раст ӕй зӕгъыс, фӕлӕ Ардӕм, ома уазӕг дын уыцы ныхӕстӕм йӕ фысыммӕ куы Сымахмӕ йӕ хӕссынц. Цыма сымахмӕ хӕссынц, афтӕ мӕм кӕсы. Ну, Уӕртӕ иугӕр ахӕм ран Суӕлдай сӕ сымах мард. Уӕд. Хорз, бузныг уын. Нӕ уыйадыл нӕ хӕслӕвӕрдтӕн сӕ кӕронбӕттӕнмӕ ӕрхӕццӕ стӕм, фӕлӕ кӕронбӕттӕны ныхас уӕддӕр мах хъуамӕ фехъусӕм ӕртӕккӕ Моргуаты Ларисӕйы. Ларисӕ, цы зӕгъдзынӕ, уый нӕ ма басусӕг. Ӕндӕр заманай ног хӕслӕвӕрдтӕй иу у, ӕмӕ сӕ дыууӕ дӕр разыйӕ баззадтӕн. Фӕйнӕ иу хатт фӕкъуылымпы сты алчи йӕхи хӕслӕвӕрды, фӕлӕ уый ӕппындӕр ницы кӕны, уымӕн ӕмӕ йӕ карз йӕ сӕйрагдӕр дзырдбасты мидӕг уыди, мӕ уый уӕддӕр акъахтой. Афтӕмӕй фӕйнӕ дыууӕ. О, кӕрӕдзийы кӕрӕдзийы хӕслӕвӕрдмӕ хо гӕппӕй лӕууыдысты ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн фӕцыди, мах зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди, афтӕ. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Гер дӕлӕ кӕнӕм, уӕлӕ кӕнӕм, уый раст уыдзӕни. Загътон, Маринӕ хӕрд кӕны, фӕлӕ нӕ рауади. Ага, нӕ иумӕйаг хыгъд афтӕмӕй? Кӕрӕдзимӕ лӕмбынӕг хъуыстой ӕмӕ уый дӕр хорз хабар у. Афтӕмӕй нӕ иумӕйаг хыгъд у Маринӕйӕн фараст баллы, Эльбрусӕн аст. Аст баллы. Газет амбылдта. Сӕдӕ! Уыцы аст, уыцы аст ныр йемӕ цӕудзӕн ӕмӕ цӕудзӕни мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ сӕ уӕддӕр рох нал фӕкӕндзӕн. Уӕддӕр Эльбрус, мӕ зӕрдӕмӕ ма афтӕ дзур, мӕнӕн нӕ фӕхӕрам уыдзынӕ. Нӕ, ӕз дзур. Ӕгайтдӕр ма нын абон уыцы хъӕлдзӕгдзинад ба лӕвар кодтай махӕн дӕр, тӕрхонгӕнӕгӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ ма афтӕ дзурыс, стӕй мӕнӕн ӕм налварс немӕ чи кусы, уыцы оператортӕн дӕр. Сымахӕн бузныг, кӕд ма уӕм исты зӕгъинӕгтӕй, уыдон тынг ӕхсызгонӕй байхъусдзыстӕм Эльбрус дӕ хорзӕхӕй. Стыр бузныг, кӕй мӕ бахуыдтой, уе ппӕт цӕрӕнбон Хуыцау бирӕ скӕнӕд. Мӕнӕ гайддӕр ма нӕ Ирыстонӕн ахӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, миниуджытӕ и, иронау кӕй дзурӕм, цы нӕ зыдтон, уый тагъд рӕстӕджы мӕхи тынг бацӕттӕ кӕндзынӕн, ахуыр сӕ кӕндзынӕн ӕмӕ бузныг уын зӕгъын. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Марина, бузныг дӕуӕн дӕр. Бузныг, бузныг. Искуы дӕ куы хъӕуа ацӕгъдын, уӕд дӕм тынг зӕрдиагӕй ӕрбацӕудзынӕн. Лариса, Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ та ӕз бакӕндзынӕн, чи никуы ма ӕрцыд, ахӕм хъуыддаг. Ӕмӕ? Йӕ раныхасы фӕстӕ рахӕсдзынӕн мӕ хатдзӕг мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ иугӕр нын зӕрдӕ бавӕрдта ӕмӕ цы нӕ зыдта, уыдон дӕр ма сахуыр кӕндзӕн, зӕгъгӕ, уӕд дын Эльбрус ӕз куыд амонӕг, афтӕ мӕхи номӕй уыцы бал лӕвар кӕнын, ӕмӕ нӕ иумӕйаг хыгъд афтӕмӕй суыдзӕни. Афтӕмӕй уыдзӕни фараст. Фараст ӕмӕ фараст. Ӕмӕ уый цы амоны, Эльбрус, уый дӕр дын зӕгъон. Иугӕр нӕ хъазт абон ахицӕн кодтат афтӕ ӕмсӕр, ӕмдыхӕй, уӕд иннӕ хатт куы ӕрбахонӕм, уӕд кӕрӕдзи ныхмӕ нӕ, фӕлӕ кӕрӕдзи фарсмӕ лӕудзыстут. Уӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзысты, афтӕмӕй хъазт чи ахицӕн кодта, хӕрӕгсастӕй, йӕ уыдон, ӕмӕ йод тох кӕндзыстут. Уыцы амбулӕн нӕ уыдзӕн, иуӕй рӕвдз уыдзӕн, иннӕмӕй рӕвдз уыдзӕн. Иу дзы заргӕ кӕндзӕн, иннӕ дзургӕ. Ӕцӕг, ӕцӕг. Марина, ды дӕр нӕм ма фӕхӕрам ахӕм уынаффӕ кӕй рахастам, уый тыххӕй. Фӕлӕ дӕумӕ дӕр хъусӕм дӕ хорзӕхӕй. Уӕлдай ма цы зӕгъдзӕн стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр, не ппӕтӕн дӕр зӕрдиаг арфӕ кӕнын мӕ зӕгъын, абоны цардмӕ гӕсгӕ не ппӕтӕн дӕр сабырдзинад ӕмӕ уын стыр бузныг. Иннӕ хатт дӕр уӕм зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй, тырнгӕйӕ ӕрбацӕудзынӕн ӕз. Ӕз мӕхи кой точно кӕнын. Емӕ гайтма, емӕ гайтма. Бузныг сымахӕн дӕр, Ларисӕ, дӕуӕн дӕр бузныг дӕ ӕнӕзӕрдӕхудт куысты тыххӕй. Чи нӕм каст, уыдонӕн дӕр бузныг, фӕлӕ ӕрцӕуы кӕддӕр-кӕддӕр хӕрзбон зӕгъыны афон дӕр. Ей, ахӕм рауад нӕ абоны фембӕлд. Нӕ уазджытӕн зӕгъӕм хӕрзизӕр, цӕмӕй та нӕ иннӕ телехъазтмӕ бонтӕ нымайын райдайӕм. Фендзыстут ӕй, ӕнӕмӕнг чи нӕм ӕрбацӕудзӕн, уый. Уыцы рады сымахӕн дӕр уӕ бон у бынӕттӕ бацахсын. Уынут та нын нӕ телефоны номыр, ӕмӕ уын уӕ дзӕнгӕрджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ уӕ ӕрбахондзыстӕм. Фидын нын ницы хъӕуы, науӕд ахӕм ныхӕстӕ дӕр не сфӕлдыстадон къорды уӕнгты хъустыл ӕрцыд. Цы нӕ базондзынӕ уӕллӕй? Иудзырдӕй, уӕхи-иу ӕрмӕст сифтонг кӕнут хорз зӕрдӕйы ахастӕй, мадӕлон ӕвзаджы къӕбицы гуыдыр афтӕмӕй ӕнцондӕрӕй байгом кӕндзыстут. Дзурут ыл, ма дзы фсӕрмы кӕнут, ӕмӕ уӕ алы хъуыддаг дӕр фарны фӕндагыл лӕудзӕн. Уӕ изӕртӕ уӕхи фӕндиаг ӕрвитут ӕмӕ нӕ низут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.